Tere õhtust Eestimaa, tere õhtust Soomemaa, tere õhtust kosmos ja galaktika. Kevadine tervitus kõikidele sõpradele ja tuttavatele ning mõnus tervitus neile, kes saavad peagi minuga sõpradeks. Inimesed, mis teil viga on? Miks te pole enam adekvaatsed? Kuidas te suudate üle elada võimalik uue maailmasõja, kui te olete lihtlabased allandjad isegi manipulatsioonidele ja meedia psühhoterrorile, poliitilistest manipulatsioonidest rääkimata? Kuidas te elate üle eelseisvad raskused, millest mitte keegi ei pääse, sest te olete need raskused ise endale tänaseks loonud? Vaadake peeglisse ja te mõistate, kui ei vaadake veel kord. Teisiti ei oska ma mitte kuidagi visualiseerida tekkinud olukorda. Innustas mind tänast mõttelõnga koostama ühe Rooma klubi liikme üleilne avaldus meedias. Rooma klubist räägin ma kunagi hiljem pikemalt, kuna see on väga huvitav teema. See avaldus rääkis seda, et kõik vaktsiinis keeldujad ja maskide mittekandjad tuleks vangi panna. Kujutate ette otse kongi. Muide, see puudutas mind isiklikult ja väga sügavalt. Ja teate miks? Ma pole oma teadliku täisealise elu jooksul manustanud mitte ühtegi vaktsiini. Mitte kunagi. Ja ma ei kavatse seda teha ei täna, ei homme ega ka tulevikus. Seejuures ma arvan, et selline türannia kuvandiga avaldus puudutas ka paljusid teisi minu kaasmaalasi, sõpru ja tuttavaid, kus iganes Eestis või mujal maailmas. Kas teate teaduspõhised ja muidu terviseteadurid? Mina ei vaja teie laboratooriumi minibaaris seda hinnalist kokteili. Minu organism, minu vereringe, minu rakkutasandil bioloogia on loodud elama harmoonias loodusega ja looja poolt loodud mehhanismid ja vedelikega. Need väga kallid ja väärtuslikud kokteilid teie külmikutes hoidki ise endale, oma tuttavatele, oma lähedastele ja töökaaslastele, sest nende käitlemise mahus sõltub teie töö ning sissetulek, ehk teie tänane ja homne heaolu. Minu tervis ja heaolu on minu enda otsustada. See on olnud varem ja see on ka tulevikus. Ja kui sügavuti mõelda ja välja öelda, siis minu tervise eest otsustati juba enne minu sündi. Siin kohal ma arvan, et see totalitarismi kuvandiga avaldus puudutas ka paljusid teisi minu kaasmaalasi. Ei tasu unustada seal Eestis, et meid eestlasi on üle maailma laiali rohkem kui 100 000 inimest. Mis paljud suhtlevad oma vahel, me arutame ja jälgime, vahelduva eduga Eestis toimuvat. Meil on seda väga hea teha, sest meil on olemas eluline võrdlus. Ka minul isiklikult, lisaks Peru ja Mehiko vahetutele kogemustele, nüüd siis ka Guatemala kogemused. Aga see on täiesti eraldi teema. Kuna vaktsiinis keeldujate puhul olevat tegu potentsiaalsete kurjategijatega ja väidetavalt olevat Nõukogude Liidus olnud selline kord, et kes tripper edasi andis ja teisele edasi kandis, selleks otsedeid vangi. Eks sõnumi autor teab ilmselt täpsemalt, keda sovjetial meditsiiniliste diagnooside laustal kongi pisteti, kellele neid pumaagasid välja kirjutati kohtutele. Ehk siis tere tulemast lisaks digitaalse koonduslaagrile, ka tagasi sovjetikumi. Öelge, mille poolest erineks sel juhul Eesti Põhja-Koreast? Ma vajan vastust. Muide, kuna selle avalduse tegija on teeniline meditsiinitöötaja, siis minu tänane teema puudutab samuti meditsiini. Eelkõige aga ma küsiks, kus te lillekesed ja kaktused oliti 2008. aastal? Kohe saad teada, miks ma sellise küsimuse esitasin. Niisiis, oma loomaaia külastuse taustaks ei räägima Guatemala loodusest, loomaaia loomadest ega fantastilistest lindudest, vaid hoopis ühest epideemiast, mis praeguse pandeemiaga võrreldes pidanuks olema mitte epideemia, vaid lausa kvanteemia. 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 Mis iganes, uus termin. Ilmselt pole keegi isegi kuulnud, et meil möllab siiamani 21. sajandi suurim epideemia. Just nii on serveerinud ja deklareerinud WHO 2008. aasta kogu maailmale.
ülemaailmse tubakakriisi kontekstis. See on super raport 340 lehekülge, WHO poolt välja antud. Vaadake ja tutvuge ise. Lisasin viited nii inglise kui vene keeles siia kõrvale. Seega, see pole minu väljamõeldis, vaid faktipõhine ettekanne. Ja kui ma vaatan nüüd Mehiko õlleviiruse barometrit, siis mida ma näen? 3.193.642 surma alates jaanuarist 2020. Jätke see number meelde. Cirka üle 3 miljoni surma. Aga kas te teate, mida ütleb see WHO aruanne? Tubaka tarbimine maailmas on iga kümnenda surma põhjuseks, mis teeb üle 5 miljoni inimese aastas. Mõistate, mis vahe on 3 ja 5 miljonil? Tubakas on üks suurimaid uue ajastu katastroofe inimkonna ajaloos. 5 miljonit surma aastas, ehk 2 miljonit rohkem kui Mehiko õlleviiruse tagajärjel. Kujutate ette, 2 miljonit rohkem. Ja see raport ütleb ka seda, et aastaks 2030 sureb tubakatoodete tõttu rohkem kui 200 miljonit inimest. Välja arvatud muidugi juhul, kui kasutusele võetakse kiire loomulised meetmed. Kas te olete näinud, et tubakas on lettidelt ära kadunud? Ei ole. Järelikult need meetmed ei ole vastu võetud. Tubakavabrikud töötavad täielaurul. Ja WHO hinnangud näitavad veel seda, et 2008. aasta suundumuste järgides tapab tubakas praegusest elanikkonnast, ehk siis nendest kõikidest inimestest, kes praegust elavad, umbes 500 miljonit inimest. Ja kogu 21. sajand jooksul võib tubakas tappa kuni miljard inimest. No, kas te kujutate nüüd ette miljard inimest, tappab tubakas selle epideemia tagajärjel? Ja millest me praegust siis üleüldse räägime ja kisame igapäev? Halloo! Lillekesed, kaktused, miks te olete 12 aastat vaikinud epideemiast? Mis tegelikult toimumas? Ja põhjalikult on välja toodud ka faktid, et suitsetamine mis tahes kujul põhjustab kuni 90% kõigist kopsuvähkidest ja on märkimisväärne surmaga lõppenud insultide ja südameatakide riskivaktor. Kes meil siis haiglates tegelikult surevad? Kas mitte kroonilised suitsetajad ja kui lähtuda WHO numbritest ja sellest raportis, siis seal veel kirjutatakse, et iga 6 sekundi tagant maailmas sureb üks inimene suitsetamise tagajärjel. Kas te kujutate ette iga 6 sekundi tagajärjel? Ja me räägime siin mingisugusest Mehiko õlleviiruse surmadest. Ja öeldakse veel seda, et kõikides epideemiates on nakkusallikas, haigust levitav ja surma põhjustab patogeen. Kuna tubaka epideemia ei ole põhjustatud viirusest, bakteritest ega muudest mikroorganismidest, vaid see on tööstusest ja selle äristrateegiast tulenev epideemia, siis tubakatööstus mõistab, et noorte sõltuvusse kaasamine on nende ainus tuleviku lootus. Ehk kuna vanad suitsetajad surevad massiliselt lihtsalt eest ja nii edasi ja nii edasi. 300 lehekülge WHO teaduspõhist ettekannet. Ja mõelge nüüd, kui tubakatootjad tahavad saada noori ja inimesi suitsetamises sõltuvusse, siis mis sa arvate, miks on vaktsiinitootjatele vaja neid inimesi, kes seda kokteili endale sisse süstivad? Täpselt sama loogika ju toimub või ei toimu. Mõelge inimesed. Kellest me siis alustame? Keda me peaksime kõigepealt vangi eksportima? Kas vanglaid teil seal Eestis ikkagi jagub ja vangla personali? Mis te arvate tohtrid, teadlased ja akadeemikud? Kellest alustame? Kas suitsetajatest, tubakatöösturitest või kaupmeestest? Või minust ja minu sõpradest? Või jälle ei arvate midagi? Kordas vana lugu, et 2 × 2 on 6, mitte 4. Ja tänase looma lõpetan väikese filosoofilise mõttega. Kas kalad ookeanis vee all teavad, et üleval vee peal lendavad pelikanid? Ei tea. Nii nagu kala pinna peale ujub, saab pelikan mõnusa suutäia. Sellega ma täna lõpetan. Ajumudija, Guatemala seekord. Ilusat kevadet teile ja jälle kuulmiseni.